Ja mam jeja, tołste jeja, jeja, to je super. Ja mam jeja, tołste jeja, jeja, to je super. O, prošu, wodajće, ja sym kus pře pozdźe. Móžeće sej jo teke To kaž jatki póndźelu róžeće, wěš? Te, kotřiž najbližo chodźa, to su te, kotřiž jako poslednje přińdu a so potom wšě nutř tłóča. Wšo, wědko hodźiny, wobudyska so za lěto zapozdźiće. A nětko waše jeja docyła za mnu serbsku barbu wjac njepřiběrataj. K Rupikej. A rjane moje jejo je. Ach. Hej, prajće ja wšitki. Zo ja swoju dźensa zetkamy. Ja sej musym naš hłowny předseda dźensa hasy jónu přednošuje. A, ej, ja sym słyšała, tón sej za to 25 000 zhornjatkow žada. No? 25 000 zhornjatkow. Ej, Žatrella, to mi jeno přeličić, ale to su 12 500 doppelkornow. To móže tomu dołho šlukać. Ej, a propos přeńca, dźe ta lisćina, hdyž móžu so zapisać, zo bych te spěchowanje dóstała. Ha. Spěchowanje? A, to wšě jenož naše stare serbske institucije dóstanu, za nas ničo wjac njedawaja. Wěš, přichod serbstwa, to je nět naš nadawk. Te žane serbske dźěći njedóstanu, wěš, te su tak stare. Ej, ups. Jenož te pjenjezy za te instituciju. To je, to je. Ej, Hana, ty sy tak hłupa. Twoje tłóčenje je podarmo. Za to žane fenki wjac njedawaja. Žane žornotke, žane žornotke. Nächsta. Nada. No tak, tak, to, ja moje serbske jěko. Ja, to serbske, no. Okay, tu, počkaj, okay, muss dann so. No, něko, počkaj. Ja, počkaj, ja, počkaj. Tschüss. Prajmo, čehodla ty twoje jejo tak jara polěruješ? Ej, hdyž ty tak dale činiš, ći twoje ćipko na kóncu žane włosy na hłowje njezměje. A mjenje dźe wupadać kaž naš předsyda. Hacana abo zaplećena. Abo nic. Moje jejo je najrjeńše a ja dóstanu myto Domowiny. Wěš, we twojim wudutym jejku smy dawno žan serbski duch wjac njewiě. Žane liničke serbske. Ničo? Ně, ničo, swěca. Swěca, swěca. Kikeriki. Aleluja doma? Pak dawno wjace njeserbuja. O? O? Nichtó wjac tu? A ja smy widźu přichod serbstwa tež w mojich jejach.